hakin norong o jagao khana borong ni toksa toktui moyorong ni khorang amongkha Telangana haste Hyderabad kancha Gachibowli 400 acre bolong ajagani government kwbangma industrial haike development ni bagui ajagani bolong no horchan horo hawa hakjani gari bai pura waka kibai kyam hake amo sikang 2 April lo hake amo no horchan horo waka gi tomani a video pulen nukhan noro ar moyorok pura chirik tongbai hake amana Hyderabad ni university ni student ro kwbangma protest khale kya hake je a jaga bo a bolong jaga amo university ni bisingo no klayo hake a jagani kwbangma political party ro TGIIC no jaga develop khanyani bagai horchani horo hawa khagui ajagani bolong rok no sap khlai ajagani bolong ni je mal mata rok kosto khe chirikhok tongbai mani bong nok kamajamani bagai hake amani bagai bongni birodi kwbangma movement jolikha bongni birodi kwbangma kodogo case jolikha hake tabuk supreme court ni bisingte Hyderabad ni je kancha Gachibowli 400 acre o jagao je hawa khagui tongmani amno supreme court muthagiri ka tai high court no boro order rikha o kancha Gachibowli ni 4 acre jagani je o choli tongmani o campus choli tongmani amno report hori nei supreme court mane a jagao inquiry khlai tamo bahaika amo amtika at kaisa ngma klai kha amo inquiry khlai supreme court report hori nei that means sab ar gdal jang but illegal na ar illegal khe samung khlai tongmani amno kaham kai inquiry khlai report hori nei hake a jagao kwbangma bolongni mani musui moyor te kwbangma jatre potre bongni nok tongi tongmani a jagao hingka at kaisa amdike haye develop ni mungbai bolong subclare a bolong ni je animals rong ni bong a jagao su nok borok ba kha kabai khamano video buskango nor nukhna hake a jagani bolong ni animals wildlife ha kai musui rok khare nok rogose fight tongbai siu bongni bolong rok ungojama bagai nosto khalai rijamani bagai hake develop ni mungbai belekheno chaya amtero khlanyani chung borok rok develop ni bisingo thangpano wildlife hake bolong ni je malmata rong ni bagai wanchukna ni nango tuma hamale a bolong se bongni nok chini borok rok bangla phaiye kwbangma nok rok sabai klangchang jaka kai nature ni bisingtei hake busuk khau dukhunang busuke borok rok thyi langma cho chini borok ni bisingo beleki kirima chingsa khai klang thango hake borok bo a je bolong ni mane wildlife hake animals rok amdike nok sokchawi subai rijaka ka bolong rok borok bo kirijak layo chirik layo kab layo norok amono buskang ni video ang pulia rijak jaka norok nukhna busuke ajak ni wildlife hake moyor musui a je bolongo tongnai animals rok borok chiri khoglai tonglai khe kirima chingsa khai hake borok bo kiri laijak jingjeo bangla rok phai kunu kaisa chuk prakriti hake nature ni bisingo nosto ongoi chini borok rok ni je slamjak nok rok phano nosto ongha kai chini borok rok chirik lai kirimani phunuk laimani amoni bising tin borok bo amdike chirik lai bongni punglai phunuk mani belekino amo chaya chini borok rok bo kisawan chungna nango amte animals rok ni bagai develop hunoi bongni tong thainong no tostoni liya hake amono kwbangma a jaga ni student rok protest khale ka tuma hamale a jaga amo university ni bisingo no khobjago hake amoni bagai 4000 acre je jaga tongmani bolong a jaga ni wildlife rok a jaga o tongui tongmani bongni nok hake amono sukmamani bagai amono nosto khlaimani bagai borok protest khlaikya kwbangma a jaga ni naimo thangrobo borok no se ultaya norna nayo borok aro protest khai tongmani a je bolong subajak tongmani jagao hake amono tabuk supreme court ni bisingtei aje samung khlai tongmani amono muthagi rijakam hake belekino kaham norok bahaima tong je amte bolong rok subaimani borok rongni je develop ni bagai amo kahamda na hamya nature ni bagai nora amo comment bisingtei ke shaharma hake hambai noro video no sajak like di te channel no subscribe khai di bell icon click khai di jepro katal video daw nong noro notification sokunyani bagai jotono khulumba ka kaham tongmadi hambai